A mio lingua hè u sole in ogni locu. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? Aghju amparatu u corsu incù l'aiutu di Marie-Paule De Mari è Dumenicantone Geronimi. Sti maestri m'anu fattu u rigalu di vene à amparà mi u corsu ogni ghjornu. È cusì m'anu vistu pocu dopu dà i nutizie di u tempu in lingua corsa à a televisione. Quandu l'aduprate a lingua corsa? Eiu tutti i ghjorni. Hè una vera furtuna per mè di fà a meteo in corsu, parchì omu sà chì u tempu hè unu di i fundamenti di a cultura paisana corsa. Di più, ci hè un vucabulariu è una puesia tamanta in giru à a meteo. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? Parlà u corsu per mè hè statu a più bella manera di fà mi accoglie di a ghjente, quì mi sentu ind'è mè. Hè una maraviglia quandu a ghjente mi dicenu quant'ellu hè piacevule di sente mi parlà in ssa lingua. Sò veramente fiera di prisentà oghje u tempu di dumane in corsu. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? Pensu chì a lingua corsa hè in traccia di cresce è hà un avvene tamantu per via di cumunicazione, di mezi di cumunicazione, a cultura, a musica, u cinemà. In corsu si pò dì tuttu, si devi dì tuttu.